Ah, pezh peus kanet zo himn national Bro Bigoud. Ya. Giz Sikanto, Sikanto e Bro Bearn. Ya. Pe Bro-Euskadi, sur la bouche. Ma. Zo da re all o deus kontet traoù diwar tud all. Met me zo vont da gontañ un dra bennaket diwarno. Ur wech e oa, ur wech e vo, komañsamant an holl gaozoù. Ha se zo gwir n'eo ket marteze en deus tri zroad un trebe. Ha me ne lâran ket gaou. Nemet marteze ur gwir bet. Da c'houlz-se em eus mat e oa bet tomm an amzer ivez. Kar e wel ar bloaz-mañ. Marteze e oa e 76 pa oa bet sec'hour bras. Ha da c'houlz-se, eme ar marc'h, e oa gwelloc'h kaout un ti bihan evit ur park bras. Ha boped, kichen du-mañ, oa ur c'hozh-paotr yaouank a oa o terc'hel ur menaj ivez. Ha fe wel wellaat, forzh peseurt kozh botoz, abred pe diwezhat, a gav e vaz. Ha fe hemañ 'benn fin kont ha kad un Ha fe un devezh deus beure, oa aet paotr al lizheroù, deut just ul lizher brav demp aze. Holl avat, mañ zo kev, hein? Ha fe ma mamm da diorren e lizher, n'eo ket Doue posupl, mein. Me gedi 'mañ Pipi 'vont da dimiñ. Oh ya, e vrud 'oa mañ-stra, me, hein, ni a gamaradez. Ma, n'ouzon ket piv eo na deus blec'h eo, met ran da sellet bepred. Ha fe 'oa skrivet 'benn ur miz e vefe un eured bras, er bourk. Ha fe me 'oa selaou ivez. Ha fe ken-ken malad. Ha fe Maman eured Pipi 'benn ur miz amañ, me 'meus em botoù nevez boped. Hag ar me 'oa an dried eus e familh. Hag bep tro 'vije roet kozh dilhad ma breur din, hag ur botoù ivez hanter-uzet evel-just. E ma mamm da ket disladañ, ha evit ur wech, c'helli kaout botoù nevez neuze. Ha, me 'oa stad eno evel-just, hañ. Ha me gav botoù nevez evit ur wech quoi. Ouh. Bon. Goude merenn, 'oa aet ma zintin. Hon oa bet e Pariz du-hont labourat, ti un dentist pichoñs. Ar fed ha gouvezet penaos oa an dud en kêr, bourc'hijenn aze, o vevañ hag gant hon wiskañ ivez. Ha pa oa aet er gêr, tout an dud oa manet da sellet outi. Rak ar war e benn oa ur pezh stok, tamm bihan 'vel reoù Elisabeth Daou. Ya! Ha n'eo ket war un tok! Met tro-dro d'un tog e oa ur ruban. Ya! Ya, ya, ya. N'eo ket ur ruban. Hag ouzhpenn ur ruban e oa ur vleunienn aze war ar c'hoste. Oh! Nim sellet eus an tog-se a gave se eviek, hañ, 'vel 'teus lavaret. Ma, hemañ zo eviek an tog-mañ. Ha n'eo ket war se, war ar vleunienn, e oa ul lapous bihan, un nam bihan ouzhpenn. Ha pa hije ivez, ve un nam hije ivez. Nim oa tout sellet, oh là! Mañ ket malage hei koulskoude, hañ? Ha fe ma mamm da chomot, daoust pelec'h ma Doue deus bet homañ an tok-se. Fe goul ganti, quoi. Met deus pelec'h an tok-se tont. Ah, me 'meus poent neuze Pariz, 'ba Galerie Lafayette, pichoñs. Ha ya, ha ya. Bon, met se 'oa ket kouezhet 'ba skouarn ma mamm pell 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 non. Pa oa kistion e vont da brenañ botoù din, hi da c'hoant da gaout un tenue evel-just, hag un tok. Ah ba ya. Bon, a fait du-mañ 'oamp ket pinvik, hein. 'Oamp ket merd un tadach, ha war-raok, da vont da Lannuon. Ha kar e Lannuon, zo ur straed aze ur ru, a zo anvet ru an Togo, hag aze e vez kavet stalioù a bep seurt evit prenañ Togo. Bon. A fe peogwir oa ket re drujeur, me evit kapoto newe voilà di nim c'hello ti erab aze n'eo ket ken. Hein? Fe bopet ma poto newe, oan ket re, Bon. Me oa kontant bopet. C'est là, botoù nevez. Bon, bremañ me mañ, e redi kaout un tok. Demp pelloc'h aze 'barzh ar ru, amañ zo stalioù. Fe hi d'antren ganin-me 'barzh ar stal kentañ, gentañ. Ha fe hi da me 'meus un tok. O ya, me paotr an togo, quoi. Amañ zo togo bep seurt, hein. Reoù uhel, reoù izel, reoù ront, reoù bep seurt stumm, bep seurt danvez. A fe hidor un tamm sell aze. Hag 'ba ar c'horn aze 'oa un gwer, soñj 'ta? Un gwer. Ah, hemañ me 'blij din. Desit hennezh amañ. A fe digaset un tok dezhi, lakaet war he fenn. Mont eo mat. Ur milour e-kichen aze dezhi da sellet. Tak, tak. Oh ya, 'oa ket kompliket hañ. Hennezh zo mat. Mat eo jeu. Met goût a rit, ha ma 'z E plas e oa bet tomm. Hag a-wezhioù, pa vez tomm-tomm-tomm nann ar se, e teu un taol arnev, taol kuruno. Ah ya, hag e-keit e oamp e-barzh ar stal, e oa krog an Aotrou Doue da staotat, da staotat, da staotat, ken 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 re glav bil spontus, 'oa skeiñ gant ar c'helorn. Ah ya, met pa oa kistin dimp da vont maez, e vez dour bil bopet, ha ma mamm 'oa he zog nevez ganti. Penaos 'ran d'ober me? Fe klevet an istor gozh, hein, lec'h 'oa an hini gozh, o sevel he lostenn evit lakaat war he zog, met ma mamm 'oa ket vont d'ober se, hein. Neuze fe 'oamp chomet en toull-nor, hein, pennadig, lajad, pemp munut marteze, fe. Met ne dawe ket, derc'h dour dehors, derc'h dour dehors. Hag e-kichen an toull-nor, 'oa ur paotr, sonn aze, gant ur pailh-plu. Ah, ya, ya! Hag ar paotr da dont wel ma mamm, ha da lâret dezhi, C'hwi 'meus aon peus ma pailh-plu. Da ya, mei, me j'aurais ket dit vije bet glav hiziv, ken taouel ma oa. Ha me zo komer pailh-plu bet. Mais me a zo kontant da werzhañ ma failh-plu ya. Dek euro. Dek euro pailh-plu, met neuze ken ar voe d'un newe. Ah, mais pa vez ker, e ret paeañ. E peus outañ. Ya, amen. N'o ket vont maez unan glav bil aze, da louzañ ma zok ha da drailhañ ma zok. Peogwir 'meus daou mont d'an eured goude. Met e doulle ma mamm. Chess ur bilhed dek eur maez, met stag oa bet. Stag deus e c'her. Ya, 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 ya. A fe, kemer a pae plu. Ha nimp da vont da sevel gra ru, hein, an Togo. Hag ur paotr, evel-just, kemer divilhet ha diskennet o c'hwistellat. Ne oa ket nec'het gant ar glav. Hein. A fe, marteze 'mañ gwell 15 metr, 20 metr. Ha ma mamm da sellet dreki ha da soñjal daoust piv eo hiziv? Ha daoust da belec'h ma Doue emañ vont ivez? Bremañ zo un paeet plu ganin, n'on ket jenet ken gant ar glav, c'hamp da welet da belec'h emañ vont. Ha ya. Hag un defot, nim da diskenn, en a troet aze war plasenn ar c'hreiz-kêr, hein. Un ostaleri a zo aze 'ba ar bord. Met nin ne ouient ket re, n'aveomp ket lannuon kêr. Hag a-us aze e oa skrivet pub. PUV. Hag prenecho oa mouchet aze gant gwer morlivet aze. Ha fe ma mamm lâr din, prime machine se. Ket a pub, pub. Hag kaer ma sellet me ba prenecho aze, ba gwer an liwet. Well mann bet ret eo al liwet. Well mann bet mon. Bon. Ben fin ma kad un monstra un tamm sklaeroc'h. Ah, amañ ma me well an tamm nag. Hag e welen ar paotr eus ar c'hontouer oc'h evañ ur bord-bilhed trankilik ha brav, hag e bilhed dek euro ganto war ar c'hontouer. Ha me 'lâr d'an mamm, tamm, me geti emañ-me oc'h evañ ur bord-bilhed hag hon bilhed zo war ar c'hontouer. Oh, biskoazh kement-all, Bon. A fe, n'em chomet e c'hortoz, 'meus aon, me, pa teuio maez, ha da gad ur poull eus Santa Maria ganin rak n'eo ket don eus pezh 'neus graet, hañ? Gwerzhañ ur pailh-plu dek euro keroc'h evit un nevez, ha mont evañ bañ bremañ? Ah nann, n'eo ket bet reoù ar-se, hein. Ez zo lêr, hañ dezhañ. Bon, an eo derc'het da sellet, hañ. Tamm me ket din moi-même o vont devañ an eil bord. Ha ma mamm 'lere me chomfomp ket amañ da c'hortoz anezhañ amañ tra, ret eo demp hast ar buan mont e gêr bremañ. Ya. A-benn fin kont a evet div, div, daou vañc'h, div erenad bilhed. O reoù vat hañ, karg mat. Ya. Ha aet eo bezañ gant e bilhed 'vez. Pe na un tamm, tamm moned da heul quoi. Hag trankilik ha brav aze, n'an ton maez, eñ deus sellet neuze koste nor, hag e oa un tamm poud aze, daou pe dri bailh plu c'hoazh. Ha eñ deus sellet, da gemer ni bravañ evel-just, ha da vont maez deus an ostaleri. Ha ma mamm 'lâr anezhañ, Ma, monstra, 'peus ket mezh! Ober traoù sorse. Mont da lec'h paeañ pluñv da re all ha gwerzh anezhe goude ur paourkaezh tud. Ah, meañ, 'vese e vez gwell evit gounit un tamm arc'hant ha bevañ brav. Ah ya, ba me 'mefe mezh en ho plas. Sell aze, tudoù gaezh, kerzh o lâret e vez glav alies e Breizh. Bezañ zo tud memes tra a denn parti deus an traoù-se. N'eus ket bet war an draezhenn, achu emañ hon tad. An hini a oar c'hoazh a c'hell dont da gemer ma c'hoazh.